Asisakka illoqarfimmioqatikka Ilulissarmiut, asisakka tikeraat, asisakka illoqarfinni allaninngaanniit ikinngutigut maanga tikissimasut, minnerunngitsumik Fredericia Kommuniata aallartitai. Nuannaarutigaara illoqarfitta ukiunik 275-ililluni nalliuttorsiornerani tamassi maanga tikilluaqqusindaagassi. Illoqarfitta inissilluarneqarsimanera kialluunniit miserratigisinnaanngilaa. Illoqarfipput Ilulissat niuertoqarfinngornerminniit ukioq manna 275-ililluni nalliuttorsiorpoq. Ilulissat niuertorsuarmik Jakob Severinimik 1741-mi tunngavilerneqarpoq. Ilulissat nunaqarfinnik imaluunniit asimioqarfinnik imminnut qanigisariittunik katitigaavoq. Tassa ilaatigut Sermermiuniit, Kingittumiit, Illumiuniit, Pitoqqermiit aamma Kangerluatsiamiit. Qanga piniarnermut aallaaviusimasunik kingusinnerusukkullu ullumikkumut illoqarfitta tunngavigilluinnangaanut aalisarnermut tunngaviliisumik. Illoqarfitta ineriartorneranut sulilu ineriartoqqinnissaanut aallaaviulluinnartunik. Ullumikkut ittumi illoqarfimmioqatigisimasagut qanganngoreersimasut eqqaattoorsinnaanngilagut. Tamakkuupput illoqarfitta ullumikkut killiffianut tunngaviligilluinnartuusimasut. Inuit piniarnermik aalisarnermillu ingerlatsisimasut nunaqqatiminnik napatitsillutik suliffissaartitsillutillu. Tamakku ilamininngui angumerisimavagut inuttaat takorloornaqaat. Qujassutissaqarfigaagut illoqarfitta ineriartorneranut peqataalluarsimammata. Eqqarsaatinniipputtaaq aamma illoqarfitsinni politikkikkut anguniagaqarluarlutik sullissuusimasut. Taakkuummata ullumikkut illoqarfitta ilusilersorneqarsimaneranut aamma annertuumik sunniuteqaqataasimasut. Illoqarfipput Ilulissat siulitta uatsinnut kingornassassanngortinnikuuaat. Illoqarfik nuannarisarput tamatsinnut periarfissarpassuarnik tunisisoq. 275-iliineq malunnartinniarlugu ulluni tulliuttuni assigiinngitsunik misigineqarsinnaasunik tamanut periarfissaqarpoq. Neriuutigeqaaralu periarfissiissutit tamaasa atorluarumaarisi eqqaamasassassinnillu misigisaqarfigalugit. Ullorsiornitsinni tamassi pilluaqqigitsi nuannersumik qanortoq tamatta nalliuttorsioqatigiikkisa. Sinerissami aallartippoq, Qaqortuminngaanniit isiginnaagassiaq. Joorut, suunuku sammileripput? Ja, tassa siullerlugu takutissavarput una. Ilaqutariinnermut naalakkersuisup Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri, taavalu Qeqqata Kommuniani borgmesteri, upernaap ingerlanerani meeqqat pisinnaatitaaffiisa aallunneqarnerunissaat pillugit atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Taavalu aggustusip aamma 22-ani Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen aamma taamatut atsioqatigalugu isumaqatigiissuteqarfigineqarpoq. Taanna pillugu takutitassaqassuugut. Illit? Tassa maani Qaqortumi inunngornikku 1968-imi. Maani Danmarkimi nunalik. Otto Motzfeldt ungasinngitsukkut maani Qaqortumi tikeraarami. Ippassaq, ippassaani Kujataata Radiomi iseriataarmat takutitassaqarluni. Takutitassiaa sunaanersorlu pillugu immiunnikuuvoq. Pissanganaq. Isiginnaarluarisi. Ja, tikilluaritsi. Nuannaarutigivara assorujussuaq aamma Nakuusaaqqat maani aamma peqataasinnaammata. Ulluni kingullerni aamma pikkorissarsimasut paasivara. Qujanarujussuaq aamma qularinngilluinnarpara Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiinik oqaaseqarsinnaanissinnik aamma nipersi apuuttarumaarissi. Piffissami tassami ukiup affaa kingulleq immaqa assorujussuaq meeqqanut inuusuttunullu tunngassuteqartut tusagassiuutitigut saqqummertarsimapput aamma meeqqanut immikkut pisariaqartitsisunut ikiorsiisarneq imaannaasimanngimmat. Taamaattumik qularinngilluinnarpara ilissi aamma taamatut kommunalbestyrelsimut uagutsinnullu isumassinnik apuussisaleriarussi immaqa pitsaatungaanut tamakkua aamma aallassapput. Ilissi isumasi immaqa siusinaarluni apuussinnaaniassammata borgmesterimut kommunalbestyrelsinullu. Qujanarujussuaq. Naalakkersuisut oqarneratut uagut aamma kommunalbestyrelsimi pingaarteqaarput. Meerartatta inuusuttortattalu maani Kommune Kujallermi tusaaneqartutut misigisimallutik maani ineriartortitseqataanissarsi. Maani najugaqartuusugut tamatta soorunami assigiinngissutaartunik isumaqarsinnaagaluarluta pingaaruteqarpoq immitsinnut tusarnaarsinnaanerput qanoq ikkaluartunilluunniit kissaateqaraluarutta. Aamma oqaloqatigiinnikkut paaseqatigiissinnaaneq annerusoq anguneqartuaannarmat tassuunatigut neriuutigaarput meeqqat inuusuttullu aamma peqatiginerullugit maani Kommune Kujallermi ingerlatsinissarput. Aamma qularinngilara iluaqutigillaqqaarumaaripput. Taamaammat tamatsinnut iluaqutaasinnaasut suleqatigiissutigalugit piviusunngortissinnaanerat taanna ullumikkut aallarnerlugu isumaqatigiissut una atsiussavarput. Qujanaq. Qujanarujussuaq inuusutsigalusi taama kajumissuseqarluarlusi peqataagassi aamma meeqqat nipaanut tusartitsinissaq inuusuttullu ineriartornissamut pingaaruteqartorujussuupput, meeqqat oqaasissaqaqataanerat ulluinnarni tassuunakkut aamma takutittussaagassiuk. Aamma illit borgmester Jørgen Wæver Johansen, qujanarujussuaq taamatut suleqatigiinnissatsinnut akuersisimagassi. Pingaaruteqartorujussuuvoq Naalakkersuisunut meeqqat atugarisaatit pitsanngorsartuarnissaannut aamma meeqqat taamatut atuarfik aqqutigalugu tusarliussinnaanissaat isummaminnik anissiffissaat, apuuffissaat, kommunalbestyrelsimut taamatut pisortatigoortumik aaqqissuussaasunik pilersinnissaa akuerigassiuk. Qujanaq, neriuppunga suleqatigilluarumaarluta. Ilumut. Taamaappoq. Ja. Taava inuusuttunga aamma oqaaseqarniarunarta. Kujataani meeqqat isummersorfiat suleriusissarput aalajangiupparput imaattuussasoq. Suleqatigiilluta, ikioqatigiilluta, oqaloqatigiilluta, isummersoqatigiillutalu sulissasugut. Pissutigalugu meeqqat isummersorfianni sunniuteqaqataassagutta piumassuseqarluta meeqqat paasitinniassarissagigut pisinnaatitaaffii suunersut. Kommune Kujallermi meeqqat perorluartinniarlugit meeqqat isummersorfiannut ilanngukkusussimavugut. Perorluartitsinissamut suleqataajumalluta. Atsiortut Julia Titussen, Ninuka Bjerre Christiansen, Hilka Kielsen Olsen, Ninna Olsen, Ingo Miki Petersen, Athena Geisler Jacobsen. Kopiillu amerlassagami. Immaqa soorlu nunat assigiinngitsut akornanni isumaqatigiissut ilaa. Immami aamma taamaapajaarpoq Martha. Ja, taama pingaaruteqartigipput. Ilanngutassiaq Nakuusaaqanut tunngasoq assut nuannerpoq isiginnaarlugu. Ja, tassa taamaappoq. Meerartagut tassa ukiuni kingullerni aamma pingaartinneqaraluttuinnaramik politikkikkut. Taavalu Nakuusaaqat tassa taakkuupput meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit taakku suliniartut illoqarfikkaartumik. Ja, taava tassa ilanngutassiap tulliani maannakkut ikaarsaassuugut. Ja, Sika, illit Qaammatsisiitinik Kalaallit Nunaanninngaanniit assitalersukkanik isiginnaartarpit? Ja, isiginnaartarpunga, soqutigisarisarpakka. Aamma assiliisartut kusanartorujussuarnik assiliisarnerat taakku maluginiartarakkit assut nuannarisarpara isiginnaasallugit. Ja, tassa taamaattoq takusartakkagut siunissami ilimanarput amerlanerulernissaat. Taanna pillugu aamma illit takutassiaqarputit. Ja, tassa maani inunngornikoq 1968-ernisaq Otto Motzfeldt qanittukkut KNR Kujataani isermat sunaaffami takutitassaqarluni. Immiutilaarsimavara isumaqarami soqutiginartoq. Taanna isiginnaassavarput. Ja, assit takunissaa pissanganaq. Takanna. Jamen, jeg har en hjemmeside, der hedder mygreenland.gl, hvor jeg Nittartagaatsinni My Greenland GL-imi assinik unammisitsineq ingerlannikuuara. Taamaalillunga isummersimavunga assit kusanartut ilai atorlugit qaammatisiummik sanallunga misilissallugu. Facebookimi aperivunga assit qaammatisiutiliorninni atorneqarsinnaanersut, akuersaarmatalu paasiniaasimavunga qanoq ilillunga qaammatisiutiliorsinnaanerlunga. Hvis jeg må bruge deres billeder, at jeg så kunne lave en kalender ud fra det. Jeg har en masse ambassadører, 3.800 cirka. Facebookinni inuit 3.800 missaat malinnaaffigaanga. Taakkulu assinik kusanartunik nassittarpaannga. Soorlu Qeqertarsuarmiit, Nanortalimmiit, Qaqortumiit allaniillu. Det kan være for eksempel her nationaldragt. Det kan være nordlys. Assit sunarpassuusinnaapput soorlu neriusaaq, pinngortitaq allarpassuillu. Fisketure og vandreture, det er jo en turist hjemmeside. En, der skal opfordre folk til at selv at komme til Grønland og selv Takorloorpara qaammatisiutit takornarianut tuniniarneqarluarnissaat, tassanilu takusinnaasagaat nunarput ornissallugu kajungernartuusoq. Qaammatisiut qupperaani paasissutissat assigiinngitsorpassuit allattorsimapput, soorlu assersuutigalugu kalaallisuunut tunngasut, arsarnerit pillugit, angallammik angalaarnerit, aalisariarnerit allarpassuillu tamanut paasiuminarsagaallutik. Som den sidste, det er jo Julie Berthelsen her. Jeg synes, hun er jo for mig Grønlands absolut bedste ambassadør. Så jeg spurgte hende, Assaq kingulleq ikkussara Julie Berthelseniutippara. Isumaqarama Julie nunatsinnut nittarsaasisimasut pitsaanersaatut maannamut inissisimasoq. Aperisimavara ajoриnnginneraa qaammatisiummi atussagukku. Ajorinngimmagulu ilannguppara. Kalenderen, den koster jo kun 100 kroner. Qaammatisiut 100 kroniinnaqarpoq, pisigaanilu 25 kronit Kalaallit Nunaanni meeqqanut napparsimasunut atorneqarnissaat siunertaavoq. Og det er jo sådan, så hver kalender, der bliver solgt, der går 25 kroner af til syge børn i Grønland. Aatsaannguaq takusarput Otto Motzfeldtip qaammatisiutit sanasimasai assut torrapput. Aamma isumaa torrak. Ja, tassa meeqqanut napparsimasunut taakku 25 kronit tunniunneqartarnissaat qaammatisiut ataaseq pisiarineqaraangat assut taanna torrappoq. Neriussuuvoq aamma iluatsilluassasoq. Ja, tassa ullumikkut Qaqortuminngaanniit taakkuupput takutissinnaasugut, pingasunngorpat tulliani takeqqissuugut.